Ntukusiima Isiitwe anyakuli haiguru muno. Ntukusiima iwe anyakwikaliire ha ntebe. Ntukusiima Mukama w'abakama kandi Ruhanga w'abaruhanga. Ntukusiima Omulemi w'abanyoro, Omuhangi w'iguru n'ensi, ebikurorwa n'ebitakurorwa, eby'amaani n'ebiceke. Onyumizibwe, okugizibwe. Taata, omu ibara lya Yesu, twijuze Omwoyo wawe Arukwera. Twijuze Omwoyo wawe Arukwera. Twijuze amaani ag'Omwoyo Arukwera tusingule ensi. Mwoyo Arukwera ijuza obwomeezi bwaitu ekiro kya hati. Obinge mu byona ebitali by'obwa Ruhanga. Yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Obinge mu byona eby'omunyanzigwa. Mwoyo Arukwera yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Obingemu obuceke bw'omubiri. Mwoyo Arukwera yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Obingemu ebikora by'omubiri. Mwoyo Arukwera yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Obingemu obutasaba. Mwoyo Arukwera yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Obingemu obutasiiba. Mwoyo Arukwera yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Obingemu okubuzabuzibwa eby'ensi. Mwoyo Arukwera yakya omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Obwire bwaitu tubumale mu kigambo. Mwoyo Arukwera ekiro kya hati twijule. Mwoyo Arukwera ekiro kya hati twijule. Obu okutwijura amagezi nigaija. Obu okutwijura okumanya nikwija. Obu okutwijura okwetegereza nikwija. Obu okutwijura nitufooka mitwe titukufooka mikira. Mwoyo Arukwera ekiro kya hati jura obwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera cwa buli mize yoona etali y'obwa Ruhanga. Mwoyo Arukwera twegese habwokuba niiwe mwegesa waitu. Mwoyo Arukwera twebembere habwokuba niiwe mwebembezi waitu. Mwoyo Arukwera twomeeze habaire hali okufa, leetaho obwomeezi omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera twomeeze hambere hali okufa, leetaho obwomeezi omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera tuhe omuhimbo. Mwoyo Arukwera tuhe omuhimbo. Mwoyo Arukwera tuhe omuhimbo. Mwoyo Arukwera tuhe omuhimbo. Tuhe okusemererwa n'okyanganuka. Tuhe okusemererwa n'okyanganuka. Tuhe okusemererwa n'okyanganuka omu ibara lya Yesu. Ntukusiima Mwoyo Arukwera Omukama. Tukusiima habwokuba amaani gawe nigakorra omuli itwe. Tukusiima Mwoyo Arukwera Omukama habwokuba byona ebibaire bitulemere ekiro kya hati obisingwire omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire bitulemere obisingwire omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire bitulemere obisingwire omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire bitulemere obisingwire omu ibara lya Yesu. Webale Mwoyo Arukwera. Webale Mwoyo Arukwera. Webale Omwoyo w'amananu. Webale Omwoyo w'amananu. Webale Omwoyo w'amagezi. Webale Omwoyo w'okusuukururwa. Obu turasoma ekigambo oratusuukurra Mukama, tumanye ensita ez'obukama omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera obu turasoma ekigambo, kitusuukurre twege ensita z'obukama omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera tuhe obumanzi habwokuba okaturagira kutatiina. Mukama ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, leka obumanzi bw'Omwoyo Arukwera bwije ha bwomeezi bwaitu. Leka obumanzi bw'Omwoyo Arukwera bwije ha bwomeezi bwaitu. Leka obumanzi bw'Omwoyo Arukwera bwije ha bwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera linda abaana baitu. Mwoyo Arukwera linda abakyara n'abanyoro. Mwoyo Arukwera linda amaka gaitu. Mwoyo Arukwera tuhe obukonyezi bwawe mu byona ebitukukora. Tuhe obukonyezi bwawe mu byona ebitukukora. Tuhe obukonyezi bwawe mu byona ebitukukora omu ibara lya Yesu. Onyumizibwe Mukama w'abakama. Onyumizibwe ayi Yesu. Onyumizibwe omurungi w'Isaleeri. Onyumizibwe omurwani w'obulemu anyakusingura. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba amaani gawe nigakorra omuli itwe. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba notuleetera amagezi. Notuleetera okwetegereza n'okumanya. Notuleetera okwetegereza n'okumanya. Mwoyo Arukwera notuleetera okumanya eki ekitwine kukora. Abandi obu baraaba nibabura, itwe notwoleka omuhanda Mwoyo Arukwera habwokuba tukajunwa. Abandi obu baraaba nibapapa, Mwoyo Arukwera itwe otuhaire obusinge habwokuba tukaikiriza Kristo nk'omujuni waitu. Omubiito w'obusinge naikara omuli itwe. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba olesere obusinge omuli itwe. Webale Mwoyo Arukwera. Webale habw'amaani gaawe. Webale habw'obusobozi bwawe. Webale Mwoyo Arukwera habw'okuganja okwotera obwomeezi bwaitu. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba byona nobitusinguza omu ibara lya Yesu. Nobitusinguza omu ibara lya Yesu. Nobitusinguza omu ibara lya Yesu. Emitego y'omunyanzigwa nogitusinguza omu ibara lya Yesu. Enjegere z'ekibi nizicweka omu ibara lya Yesu. Enjegere z'ekibi nizicweka omu ibara lya Yesu. Enjegere z'ekibi nizicweka omu ibara lya Yesu. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba nohanga emitima emihyaka omuli itwe. Amaani gawe nigakora omuli itwe. Amaani gawe nigakora omuli itwe. Amaani gawe Mwoyo Arukwera ngakora omuli itwe. Ntusiima tutaina bugarukiro. Ntusiima tutaina bugarukiro. Webale Mukama w'abakama. Webale habw'embabazi zaawe. Binu byona tusabire ntusiima okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.